Hi! Kamusta kamu tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luwi ko istorya sa inyo subong tawag siya Allure Om Sport O Extreme for Men. Iyan ni siya ni Chanel. Panlalaki ni siya pero kung luwig mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Kag eau de parfum ni siya butang balon isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali presko kag makahang nga kahoy. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa katamtaman nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have mandarin orange, mint, cypress, kag sage. Ang mandarin orange, matamis nga citrus. Tapos mint, makahang nga mabugnaw nga nota. Cypress, bala nga kahoy nga may pagkaduta. Kag sage, nang manamit na siya kay do ginagamit sa pagluto. Kag for the mid, we have pepper, pampakahang. Kag for the base, we have tonka bean, musk, sandalwood, kag cedar. Ang tonka bean, matamis na siya nga duhilamon kung simutan. Tapos mas nga gadakop sa hamot para di magtudutudulapta. Sandalwood nga oriental nga kahoy, kag cedar nga mahamot nga kahoy. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may iba pa kamo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section sa daso naman. Bye-bye!